Баһаарга быһыы-майгыны билиһиннэрэ буоллахха, бүгүн төрдүс кылаас кутталлаах, баһаарта кутталлаах балаһыанньа буолла. Ол курдуктан погодабыт даҕаны үрдээх күүстээх тыал штормовой бэриллэн турар. Оннуттан бүгүн отучча градуска итии буолла. Бэҕэһээ биһиги табаһардары киэһэ өттүгэр барытын төгүрүктэрэн бу этэҥҥэ буолуо дии санаабыппыт сарсыарда бүгүн улахан эбиэт саҕана тыаллар түһэннэр Отой күөдьүтэн кэстилэр. Бу тыалбыт эргитэн баһаары туора-маары эргитэн бу нэһилиэнньэлээх пууннарбыта чугаһатарта. Ол курдуктан Ньурбачаан нэһилиэгэр уоннаттан бу Хаҥалас уонна Үөдэ Иһириэ уотугар киирдэ. Онуттан бу нэһилиэктэр дьон-сэргэ таххан уоннаттан биһиги Ньурба улууһун тэрилтэлэрэ улахан техникалара барытын мобилизациялаатыбыт уонна тэбиэттэн киэһэ биһиги сүбэлэһэн бараммыт Ньурба оройуонугар бу ыксалаах быһыы-майгы режимин биллэрдибит. Бу ол иннигэр биһи түөрт нэһилиэккэ биллэрэн турбут буоллахпына, бүгүҥҥэтин ыла Ньурба оройуонугар ыксалаах быһыы-майгы режима туох баар бу уоппутун, баһарбытын итэриэхтээхпит, бүтэриэхтээхпит, умулларыахтаахпыт. Уонна уоттан сэрэхтээх отой ыксалаах быһыы-майгы режимэ элбэх хааччахтардаах. Онон билигин нэһилиэк баһылыктара барытын бэйэтин сирдэрэ-уоттарыгар ол режиминэн үлэлиэхпит. Так оттон махталбытын тиэрдэбит республика правительствотыгар, чуолаан правительство председателин бастакы солбуйааччыта Дмитрий Савдонюковка кини түргэнник тарҕаннык как раз Москваҕа командировка баар бириэмэтэ зонаһаммыт бу бэҕээҥиттэн киэһэттэн Ньурба оройуонугар бу МЧС борта бөртөлүөтэ турбута. Онон Москванан эргитэн көҥүллэтэн, онон чуолаан бэйэтэ Дмитрий туруорсан сөмөлүөт түргэнник көттө. Онон мин санаабар бастакы уоҕу кини уоту кини умуларга төһүү буолла диэтэхпинэ ыыспатым буолуо. Бастаан Ньурбачаан бу нэһилиэгин таһа кытыытыгар кутан уонна били манна Хаҥаласка кэлэн уонна үөдэһирдэрэ кутар. Онон махталбын тиэрдэбин биһиги нэһилиэк дьонугар-сэргэтигэр, нэһилиэк баһылыктарыгар, нэһилиэк бу Ньурба улууһун үлэлээн иитиллээччилэригэр туох баар производственнай тэрилтэлэрбэр, ол курдук Илии Бүлүү автодорга, биһиги ГУП Ньурбатааҕы филиалыгар, федеральнай холбууллуур Саха дороги тэрилтэтигэр, ону сэргэ чааһынай урбаанньыттарга Степанов Анатолий Алексеевичка бу улахан бульдозернай техниканы уларсан, нэһилиэк салалталарыгар, биирдиилээн чааһынай дьоҥҥо бу техникаларын кинин баһаарга күүс-көмө буолбуттарыгар махталбытын тиэрдэбит. Биһиги оттон бу Дьокуускай куораттан кэлэ сылдьар бу айылҕа харыстабылын уонна Ойуу хаастыбытыгар үлэлиир департамент эппиэттээх үлэһиттэрэ манна кэлэн бу чуолаан Иннокентий Иннокентьевич кэлэн биһиэхэ элбэх тактическай сүбэлэри биэрэн умулларыга ыйыы-кэрдии биэрбитэ биһи Ньурба улууһун салалтатын тус бэйэм ааппыттан махталбын тиэрдэбин. Ону оттон бу билигин биһиги үлэбит диэн элбэх өссө түүннэри манааһын уонна билигин күнүскү уонна киэһээҥҥи түүҥҥү сменалар диэн дьон үлэлэтэбит. Манна тэрилтэлэр таҕыстылар. Бэҕэһээ холобур Күндээдэ нэһилиэгэр сиригэр түүннэри бу олохтоох эдэр баа уолаттар, ону сэргэ Ньурба куоратыттан Ньурба куорат оскуолаларын дириэктэрдэрэ, учууталлара, эр дьонно тахханнар бүгүн бу спорт уонна физическэй культура управлениетын ДЮСШ тренердара, салайааччылар тахханнар то күүс-көмө буоллулар. Баҕалаах эдэр уолаттар, волонтердар кэлэн көмөлөһөллөрө тон дьон түмсүүлээҕин көрдөрдө. Онон мин бу үлэбит өссө түмүктэнэ илик, элбэх үлэ бу биһиэхэ арҕаа улуустарга, Бүлүү бөлөх улуустарга быйылгы сайын улахан кутталлаах, тоҕо диэтэххэ улахан кураан кэллэ уонна оттон погодабыт даҕаны бу быйыл даҕаны кэлэр да улахан ардаҕа суох. Онон оттон уоттан сэрэхтээх буолуохха.